Jackson, de pie en el campo, observa el horizonte. El sol se oculta, tiñendo el cielo de naranja y púrpura. Su corazón late con fuerza. La granja, su prisión dorada, lo ahoga. Cada día es igual. Cada mirada de su padre, un recordatorio de lo que no puede ser. La presión pesa sobre sus hombros. ¿Qué pasaría si su familia supiera la verdad? La idea lo consume. En su mente se repiten las palabras: no eres suficiente. La risa de sus amigos resuena en su cabeza, pero no es la alegría que siente al pensar en Alex, el chico del pueblo. Su sonrisa ilumina su mundo, pero también lo oscurece. Jackson recuerda el día en que se encontraron en el lago. El agua brillaba como diamantes. Alex se acercó, sus ojos llenos de promesas. ¿Te gustaría nadar?, preguntó. El corazón de Jackson se detuvo. Podría ser él mismo aunque solo fuera por un momento, pero la realidad lo golpea. La granja, el trabajo, las expectativas. Su padre lo quiere fuerte, un hombre de verdad. ¿Y si lo descubren? La idea de ser rechazado lo paraliza. La risa de sus amigos se convierte en un eco aterrador. Mientras el viento sopla, siente un escalofrío. La noche se acerca y con ella la oscuridad de su secreto. Puede vivir así, atrapado entre dos mundos. La angustia lo consume. Un grito ahogado se escapa de sus labios. ¿Qué pasará si decide ser él mismo? La pregunta lo atormenta. La vida que anhela parece inalcanzable. ¿Podrá encontrar el valor para enfrentar su verdad? La respuesta se cierne en el aire, pesada y electrizante. Cada noche, bajo el manto de las estrellas, Jackson se sienta en su ventana. La brisa fresca acaricia su piel, pero su corazón late con fuerza. Sueña con un mundo donde pueda ser él mismo, donde el amor no sea un secreto. Sin embargo, el miedo lo atrapa. Sus padres, con sus expectativas, son sombras que lo siguen. La decepción en sus ojos lo paraliza. ¿Qué pasaría si supieran la verdad? La idea lo consume. La lucha interna es feroz. Desea gritar, pero su voz se ahoga en un mar de duda. La luna brilla, testigo silencioso de su tormenta. Cada destello es un recordatorio de lo que anhela: libertad. Se imagina caminando de la mano con alguien que lo acepte, que lo ame sin condiciones. Pero la realidad es diferente. En su mundo, el amor es un lujo, no un derecho. La presión social pesa sobre sus hombros. En la escuela, las risas son cuchillos. Las miradas curiosas lo siguen, lo juzgan. Se siente como un extraño en su propia piel. La aceptación parece un sueño lejano. Un susurro de esperanza lo atraviesa. ¿Y si un día pudiera ser él mismo? ¿Y si el amor no tuviera que esconderse? La idea lo llena de valentía, pero el miedo lo arrastra de nuevo. La noche avanza, y con ella, sus pensamientos se intensifican. La lucha entre el deseo y el deber lo consume. ¿Podrá encontrar el valor para liberarse? La respuesta se oculta en la oscuridad, como un secreto esperando ser revelado. Jackson cierra los ojos, deseando que el amanecer traiga consigo un nuevo comienzo. Pero por ahora, sigue atrapado en su propia vida, soñando con un futuro donde el amor no sea un pecado. El sol se ocultaba tras las montañas, tiñendo el cielo de un naranja profundo. Jackson estaba en el campo, sus manos cubiertas de tierra, cuando vio a Robert. Su figura se recortaba contra el horizonte, con una energía que vibraba en el aire. Robert sonrió, y en su mirada había un destello de libertad. «Vengo de la ciudad», dijo, como si eso lo explicara todo. Jackson sintió un escalofrío. La ciudad, un lugar donde los secretos podían ser revelados, donde el deseo no era un pecado. Mientras Robert hablaba, Jackson se perdió en sus palabras. Historias de fiestas, de risas, de amor sin miedo. Cada frase era un eco de lo que había reprimido. ¿Por qué nunca se atrevió a soñar? La granja, con sus muros de piedra, se sentía como una prisión. El viento soplaba, trayendo consigo el aroma de la hierba fresca. Pero en su pecho, Jackson sentía un nudo. La lucha interna era feroz. ¿Qué pasaría si alguien lo descubría? La mirada de su padre, la desaprobación de su comunidad, la sombra de la vergüenza lo seguía como un fantasma. Robert se acercó, su voz suave. «No tienes que tener miedo de ser quien eres». Esas palabras resonaron en Jackson. ¿Quién era él realmente? Un hombre atrapado entre el deber y el deseo. La noche caía,
y con ella, la oscuridad de sus pensamientos se hacía más densa. La pregunta lo atormentaba. ¿Podría liberarse de las cadenas que lo ataban? La conexión con Robert era palpable, como un hilo invisible que lo unía a un mundo que nunca había explorado. La esperanza y el miedo danzaban en su interior mientras el cielo se oscurecía. El sol se filtraba entre las hojas, creando patrones de luz en el suelo. Jackson y Robert caminaban por el parque, riendo, pero una sombra se cernía sobre Jackson. Cada risa de Robert era un eco de lo que él deseaba ser: libre, auténtico. Sin embargo, el peso de su secreto lo aplastaba. Jackson miró a su alrededor. Las miradas de los transeúntes parecían juzgarlo. ¿Qué pensarían si supieran? La presión de la sociedad lo envolvía como una niebla densa. Su corazón latía con fuerza, un tambor que marcaba el ritmo de su lucha interna. Robert se detuvo, mirándolo a los ojos. «¿Qué te pasa?», preguntó, su voz suave como el murmullo del viento. Jackson sintió un nudo en el estómago. La conexión entre ellos era palpable, como un hilo invisible que los unía. Pero ¿podría romper el silencio que lo mantenía cautivo? El aroma a tierra húmeda y flores silvestres llenaba el aire, pero Jackson solo podía pensar en el miedo que lo consumía. ¿Y si Robert no lo aceptaba? ¿Y si todo se desmoronaba? La idea de perderlo lo aterraba más que cualquier mirada desaprobadora. Mientras caminaban, el sol comenzaba a ocultarse, tiñendo el cielo de tonos anaranjados. Era un momento perfecto, pero Jackson sentía que el tiempo se detenía. La pregunta lo atormentaba. ¿Debería arriesgarse a ser quien realmente es? La vida que le habían impuesto pesaba como una losa, pero en el fondo, una chispa de esperanza brillaba. Quizás, solo quizás, el amor podría vencer al miedo. ¿Podría dar el paso hacia la aceptación? La respuesta estaba al alcance de su mano, pero el miedo lo mantenía en la penumbra. La noche caía sobre la ciudad, envolviendo todo en un manto de sombras. Jackson se encontraba en el parque. El aire fresco acariciaba su piel. Su corazón latía con fuerza, como si quisiera escapar. Miró a Robert, quien estaba a unos pasos, su mirada intensa y llena de preguntas. La vulnerabilidad lo consumía. ¿Por qué era tan difícil ser él mismo? La presión de las expectativas lo ahogaba. Recordó las risas burlonas en la escuela, los murmullos a sus espaldas. La vergüenza lo había seguido como una sombra. Pero en ese instante, todo parecía desvanecerse. Robert dio un paso adelante. Su aliento se mezcló con el aroma de la hierba húmeda. Jackson sintió un tirón en su pecho. ¿Podía arriesgarse? ¿Podía dejar atrás el miedo? La duda lo atormentaba, pero en sus ojos vio algo que lo hizo dudar de su propia inseguridad. Sin pensarlo, se acercó. Sus labios se encontraron en un roce suave. Un instante que pareció eterno. El mundo se detuvo. El frío de la noche se convirtió en calor. Era un beso lleno de promesas, de anhelos reprimidos. En ese momento, Jackson sintió que las cadenas de su pasado comenzaban a romperse. Pero, ¿sería suficiente? La pregunta lo atormentaba. ¿Podría este acto de valentía liberarlo de su propia prisión? La lucha interna se intensificaba. La aceptación parecía un sueño lejano. La voz de su conciencia resonaba: «Eres suficiente». El beso se desvaneció, pero la conexión permaneció. Jackson miró a Robert, buscando respuestas en su mirada. La noche seguía su curso, pero algo había cambiado. La lucha apenas comenzaba. El sol se ocultaba tras las montañas, tiñendo el cielo de un naranja profundo. Jackson miraba la granja, su hogar, pero sentía que algo dentro de él ardía. Su corazón latía con fuerza, como si intentara romper las cadenas invisibles que lo mantenían atado. La vida en la granja era segura, predecible, pero ¿a qué costo? Cada día el eco de sus deseos reprimidos resonaba en su mente. Recordaba las miradas furtivas, los susurros en la escuela. La risa de sus amigos se convertía en un murmullo distante cuando pensaba en ser quien realmente era. La sombra de la vergüenza lo seguía. ¿Qué pasaría si se atrevía a ser auténtico? La idea de dejar todo atrás lo aterraba. Pero podía seguir viviendo en un mundo que no lo aceptaba. La lucha interna lo consumía. Un aroma a tierra húmeda y hierbas frescas llenaba el aire, recordándole la belleza de su entorno. Pero incluso la naturaleza parecía burlarse de él. Mientras el viento acariciaba su piel, una pregunta lo atormentaba. ¿Sería suficiente el amor propio para enfrentar el rechazo? La noche caía, y con ella la oscuridad se apoderaba de sus pensamientos. La granja, con sus luces parpadeantes, parecía un refugio, pero también una prisión. ¿Podría encontrar su verdad en un lugar donde nunca se sintió libre?
Jackson cerró los ojos, respirando hondo. El viaje hacia lo desconocido lo llamaba. La incertidumbre lo asustaba, pero la posibilidad de ser él mismo lo llenaba de esperanza. ¿Tendría el valor de dar el primer paso? La respuesta estaba en su corazón, latiendo con fuerza, listo para el cambio.